Скъолайы ӕз бакуыстон тынг бирӕ. Скъола куы фӕдӕн, уӕд мӕ дыккаг аз кусынмӕ айстой лаборантство мӕм уыд. Ӕмӕ институты дӕр ахуыр кодтон вечернийы. Мӕ бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм уыди, бирӕ, фӕлӕ ӕстӕм йеддӕмӕ афтӕ никӕмӕй загътой, сой нӕгъдау сывӕллон у. Уыимӕ Джуди ахӕм сывӕллӕттӕ кастӕ, ахуырмӕ тынг рӕвдз уыдысты, мӕ уӕд лӕгы зӕрдӕ райын байдайы. Ӕмӕ афтӕ нӕ зӕгъджынӕн нӕ сывӕллӕттӕ ахӕм хорз мӕнӕ Асы тӕккӕ дӕр ам шы чызджытӕй уыдон дӕр нӕ ученицатӕ уыдысты мӕ ам йай хуыздӕр ахуыр кодтой, тыхджын хорз. Мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕн ницы нысаниуӕг и, ахуыр кӕй фӕнды, уый кӕмфӕнды дӕр ахуыр кӕны. Гӕбӕда ученик талхатдӕр вӕййы ӕнӕмӕнгӕй. Вӕййы гӕбӕда учениктӕ цыдӕр ахӕм митӕ саразджын кӕсы, дӕхимӕ диссаг кӕсы. Фӕлӕ ахӕм степены ӕз бирӕ хӕттыты ахъуыды кодтон, зӕммӕ рӕстӕджы ницы криминал ссыди, чынджы дӕр нын ничи алыгъди. В общем, ӕз фӕкуыстон 29 лет скъолайы директорӕй мӕ мӕ рӕстӕджы никуы уыдис искӕсы цыдӕр криминал сарӕзта. Мӕ мӕхӕдӕг ӕуыл дис кодтон. Алы хатт афтӕ иу нӕ уыди. Хорз сывӕллӕттӕ нӕм тынг бирӕ уыди, тынг бирӕ. Алы молы хъӕутӕй. Уӕртӕ нӕхи рдыгӕй Знауыры районы хъӕутӕй гыццыл хъӕутӕ сты мӕ сын Знауыры скъоламӕ зындӕр ссӕуӕн уыд, мӕ Цъунормӕ та ввахсдӕр сты мӕ махмӕ ссыдысты. Алчиджы кӕд тынг хорз нахуыр кодта, уӕддӕр уыдысты нахуырӕгъдауджын сывӕллӕттӕ, ӕндӕр сыл ахъуыды кӕн. Ӕмӕ нӕ зонын, афтӕ тынг бафхӕрыны сывӕллон нӕм никуы уыди. Ен хыл куыннӕ фӕкӕнджа, хыл фӕкӕны лӕг. Скъолайы куы сахуырай, стӕй ма куы кусай, уӕд ӕнцон куыст нӕу. Фӕлӕ коллектив дзӕбӕх, цыдӕр афтӕ уыдис не старший поколение мӕ чи радӕтта сӕ хъуыддӕгтӕ, уыдон дӕр иуылдӕр уыдысты мӕнӕ сагӕй, сагӕй ахуыргӕнджытӕ, сагӕй. Ӕмӕ се хсӕн уыди ахӕм кӕсы Москвайы фӕси университет, нӕхимӕ иуылдӕр сӕттӕгонд ахуыргӕнджытӕ, сӕттӕ ахуыргӕнджытӕ. Гаджаев Сергей Владимирович мӕ рӕстӕджы уый уыди директор, ӕз ученица куыдтӕн уӕд. Ӕмӕ стӕй фӕкуыста очень долгие годы. Мӕнӕ уыди тыхджын хорз ахуыргӕнджытӕ. Тузар Самсонович Тибилов, Бекъоев Ефим Григорьевич завуч школи уӕздондӕр адӕймагӕн нӕй гӕнӕн. Уый цы дӕм смӕсты уыдаид, уӕддӕр йӕ замечани ӕрмӕстӕн дӕр уыди афтӕ. Йӕ хуызыл фӕзындаид, фӕлӕ ницы загътаид, ахӕм цыдӕр нахуыр интеллигентный адӕймаг уыди. Тынг бирӕ нӕмыт ахӕм старшее поколение преподавателей на высоком уровне уыдысты иуылдӕр. Хорз ахуыргӕнӕг дӕхицӕй куы ппӕлай, сӕстмӕхъус ныхас фыдбылыз хӕссы. Равнодушный никуы уыдтӕн. Сывӕллон куы хатаст уыдӕуӕн уӕлдай нӕ уасы сывӕллон ахуыр кӕны ӕви нӕ ахуыр кӕны, уӕд дӕм не хъӕуыс, никуыдӕр дӕм байхъусджын. Мӕ ахӕм сывӕллоныл хатт дӕр вӕййы, кӕсы ахуырмӕ цъус зивӕгдӕр кӕны, кӕсӕн та ахуыр фыццаг бынаты и. Мӕ уымӕ гӕсгӕ сын замечание дӕр кодтам, хорзтӕ дӕр бирӕ уыдысты, тынг хорзтӕ дӕр бирӕ уыдысты мӕ. Джиоты Рая Хазбийы чызг фыдуаг никуы уыди. Ахуырмӕ дӕр йӕ хъус тыхджын хорз дардта. Стӕй Джиоты Рая иу урок дӕр никуы рауагътаид, хъӕуы куы нӕ ссардтаид, уӕд, фӕлӕ хъӕууон сывӕллонӕн уже мад мӕ фыдӕн сӕ бон уыйбӕрц ис, уымӕ я думаю, что ӕнӕмӕнгӕй ахӕм ран сӕрынчмӕ фыййау дӕр арвыстаиккой, мӕ йын бирӕ куыстытӕ дӕр уыдаид. Положительный добродушный, тынг дзӕбӕх. Дыууӕтӕ нӕ заслуживать кодта. Ни, ни в коем случае. Фыдог митӕ куы кӕна, уӕд уыдӕттӕ барын мӕнӕн мӕ бон нӕу зӕгъӕм. Ӕмӕ херын иннӕ хъуыддӕгтӕ то чи сты, уыдонмӕ лӕг афтӕ нӕ придираться кӕны. Фӕлӕ йын сывӕллон цыдӕр куы разиан кӕна, уӕд ноджыдӕр бахаудтаид се мбӕхсун. Авг дӕр хъуамӕ ма цъӕл кӕнай, пъастъайыл дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ бадай мӕ уыдӕттӕ куы ныппарай иу хатт, дыууӕ хатт, уӕд сты афтӕ кӕнджын алы хатт дӕр. Мумиты лӕппутӕй фыдуаг ничи уыди. Цӕмӕннӕ? Занят уыдысты уже. Хистӕр ӕфсымӕр чи у, уый кодта кафгӕ. Ӕмӕ кафыди мӕ фыдог митӕм не вдӕлди, стӕй сӕ сӕ туджы мӕнӕ уынгты зӕгъӕлы лӕууой, уый дӕр нӕ уыди. Хистӕр ӕфсымӕрӕн дӕр ма, кӕстӕрӕн дӕр. Стӕй сӕхи рахастой. Симды абон дӕр Зӕджыхъӕуы кафты образец мӕнӕ куы вдисынч, уӕд Сосланы равдисынч, мӕ хой нӕ хъуаджы нӕу. Уый уже йӕхицӕн учениктӕй уыдонимӕ кусы, фӕлӕ уыцы танец фылдӕр вӕййы Сосланы исполненийыл. Танец на носках, ӕви кӕстӕр дӕр хорз лӕппу у. Хорз лӕппу куы нӕ уаид, уӕд министр нӕ уаид астӕккӕ. Никуы хъуыды кӕнын, цыдӕр ӕм мӕнӕ бахатыр кӕнут, фӕлӕ ӕдылы фыдох сывӕллон дӕр вӕййы. Мӕ никуы счувствовать кодтон, что ахӕм сывӕллон редко кто попадает. Ведтӕмӕ нӕ. Шуйхъо рассурай. Оксана это образец ученицы, афтӕ зӕгъун. Афтӕ уыди сывӕллонӕй фӕстӕмӕ. Образец сӕгӕй зӕгъын ӕви от души. Уымӕн ӕмӕ никуы йӕм уыди мӕ мӕнӕ ахуыргӕнӕг гыццыл дӕр смӕсты кӕна, уый никуы уыди, потому что хорз ахуыр кодта, ахуыр ӕм хъардта, ӕнцон ын уыдис ахуыр кӕнын. Мӕ иуылдӕр хорошо, отлично ахуыр кодта. Ахӕм сты ӕмӕ сӕ афтӕ близко куы базонут, уӕд ӕм диссагдӕр фӕкӕсджын. Сюзанна, Рая, иуылдӕр сты афтӕ диссаг, мӕнӕ Лохова, иуыл-иуыл афтӕ ахуыр дӕр кодтой, сӕ бон уыди хӕвийас, дзӕбӕх, дзӕбӕх. Мӕн ныфси мохурзаутӕ сӕттӕ кӕй сты ӕвдӕм урокмӕ нӕмӕнгӕй. Бакӕсут сӕм хуры тынтӕ. Вончук кестеме вончук. Просто шагайдар курсу Но Спасибо, моя дорогая. Диссаджы адӕймаг, хъӕбатыр сылгоймаг афтӕ схонӕм. Хъӕбатырӕй уымӕн схуыдтон ӕмӕ директор куыд ис Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы, уӕд уыцы рӕстӕг уыди тынг уӕззау рӕстӕг, алчидӕр ӕй зоны. 1900. 89 азӕй фӕстӕмӕ дуг куыд схӕццӕ ис, уый алчидӕр зоны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Сылгоймаг уӕвгӕйӕ нӕ фӕтарстис. Зын у утӕппӕт сывӕллӕттӕн жопдӕттӕгӕй. Ӕнчу нӕ алкӕцы сывӕллоны мадӕ хъус дарын, алкӕцы сывӕллоны зӕрдӕйы кӕсын, зӕгъгӕ, уӕлдай хаттӕй ма фӕхъыг кӕнай. Зоя Сардионовна махӕн уыдис ахуыргӕнӕг, тынг зын у дзурын ахӕм кадджын ахуыр алыварсонӕй дӕр. Тынг афтӕ зӕгъдзӕн, размӕ цыд, ӕвӕццӕгӕн, дзырд бынтон нӕ бады, фӕлӕ тынг зӕнджын сылгоймаг, кӕд математик уыди, уӕддӕр литературӕ дӕр тынг уарзта. Тынг хъуыды кӕнын ахӕм уавӕр урокмӕ ӕрбацыдис ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алгебрайы урок уыдис, фӕлӕ партӕйыл ӕрбаййӕфта фӕсарӕйнаг литературӕйы чиныг, ома, зӕгъгӕ, Шекспир хорз класс нын уыдис, иуылдӕр хорз ахуыр кодтой, фӕрсгӕ дӕр кодтам. Ӕмӕ нын Зоя Сардюновна афтӕ зӕгъы, чиныг рафӕлдӕхта, мӕ нын афтӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, хо, хорз, зӕгъгӕ, ацы романтӕ хорз сты, фӕлӕ, зӕгъгӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ кӕсут. Тынг мӕ зӕрдыл ӕй бадардтон, зӕгъын, математикмӕ, зӕгъын, ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр уарзы кӕсы цымӕ. Цы зӕгъ, хорз ӕмдзӕвгӕтӕй мах уынгӕджы стӕм, ахуыр сӕ кӕнӕ кӕсгӕ, фӕлӕ зӕгъын, куыд сӕ уарзы, цӕмӕ сӕ уарзы, уӕдӕй фӕстӕмӕ байдыдтон ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын ӕмӕ цӕгӕйдӕр литературӕйы жанртӕй иуыл рӕсугъддӕр сты ӕмдзӕвгӕтӕ. Бузныг ын зӕгъын уый тыххӕй. Чызг, дам, ӕмдзӕвгӕтӕ куыннӕ хъуамӕ кӕса. Тынг мӕм бахъардтой йӕ ныхӕстӕ. Алы хатт дӕр ӕм нӕ куы нӕм ӕрбацыдис, уӕд-иу уыдис сабыр, уӕздан, йе сныхас дӕр. Ӕз ӕй худгӕ никуы федтон уыцы сылгоймагы, ма-иу куыддӕр адӕймаджы уӕнгты дӕр тас бауагъта. Фӕлӕ-иу ныхас кӕнын куы райдыдта, афтӕ уӕздан, ахӕм фӕлмӕн ныхас кодта ӕмӕ-иу тас афтӕ-иу ӕм хъусынтыл фестӕм, тынг хорз амыдта, никуы нӕм фӕхыл кодта, ахӕм ныхас мӕ зӕрдӕйы никуы баззад ӕмӕ мӕнӕ дӕ куыддӕр ахӕм уайдзӕф зӕгъа ӕмӕ дӕн дӕ зӕрдӕ фӕриссын кӕна. Уыдис, алы хатт-иу цӕттӕ нӕ уыдыстӕм. Лӕппутӕ дӕр-иу кӕмдӕр къӕбӕдатӕ дӕр акодтой, фӕлӕ зӕй цы хъуыды кӕнын, уымӕй сӕфтӕ никуы никӕй ӕхсыста. Ӕмӕ ӕм абон дӕр ӕвзӕр зӕрдӕ хӕссой. Диссаджы адӕймаг, диссаджы хъомылгӕнӕг. Нӕ зонын, куыд ма зӕгъон, тынг стыр бузныг ын стӕм. Иуылдӕр мӕ къласӕй мах стӕм 1995 азы рауагъдонтӕ иуылдӕр ацыдысты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонтӕм, иуылдӕр сахуыр кодтой, райстой уӕлдӕр ахуырдзинад. Иуылдӕр тынг фӕлмӕн, хъарм ахаст, хорз ахастимӕ мысӕм Зоя Сардионовнайы. Абон дӕр нӕ цуры ис тынг рӕсугъд сылгоймаг уыдис, рӕсугъд сау цӕстытӕ, хӕмпус къухтӕ йын уыди, мӕ йын йӕ къухтӕм кастӕн. Мӕ мадӕн дӕр ахӕм хӕмпус къухтӕ, мӕ зӕгъын, афтӕ хъусынтыл, кӕсынтыл-иу ӕм фӕдӕн. Куыннӕ-иу зыдтам нӕ урок, уӕд-иу нӕ баурӕдта, ногӕй-иу нын ӕй бацамыдта, райхӕлдта-иу нын ӕй математикӕ ӕнцон предмет нӕу, мачи раппӕлӕд йӕхицӕй. Ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ уый у нӕлгоймӕгты професси. Сылгоймаг уымӕ йӕ ныфс куы бахӕссы, зӕгъгӕ, математик. Мӕнмӕ уыцы сылгоймаг кӕсы лӕджы ӕмбӕрц. Уым бирӕ хъуыды кӕнын хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, стыр зонындзинӕдтӕ, стыр тыхтӕ дзы хъӕуы. Уымӕ гӕсгӕ сылгоймаг Зоя Сардионовна махӕн алыхатт дӕр уыдис фӕзминаг, алыхатт дӕр йӕм хъуыстам, цы нын дзырдта, уый кодтам. Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕсмон ничи фӕкодта йӕ амындтытыл. Чи ацыдис, чи йӕм байхъуыста, уыдон. Тынг ӕй уырзӕм иуылдӕр. Бузныг уын. Зоя Сардионовна ӕппындӕр нӕ фӕивта. Кӕд бармыротон ахӕм ныхас куыд фӕлмӕн ӕмӕ куыд рӕсугъд сылгоймаг уыд, ӕндӕр дӕ афтӕ. Хъӕуы мидӕг мах иуылдӕр ам хъӕуы адӕм стӕм ӕмӕ йӕ зонӕм, нӕ кӕрӕдзи сулӕфт дӕр, нӕ алыхуызонӕй дӕр алчидӕр алкӕй характер зоны. Ӕмӕ йӕ зонӕм, Зоя Сардионовна хъӕуы алы хатт дӕр уыдис, куыд мӕнӕ хъӕуы сӕрӕг афтӕ ӕгъдаухӕссӕг, йӕ хъӕбултыл ӕнувыд чи уыди, мӕнӕ сыл чи архайдта размӕ цӕуыныл алыхуызонӕй дӕр. Ӕмӕ скъолайы директор та уыдис ахӕм строгий. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн хӕумӕн Мӕнӕ ам чидӕриддӕр-иу уыдонӕй афтӕ никӕмӕй зӕрдыстӕм, мӕнӕ ӕгъдау ӕви ӕнахуыр ращыдис. Мӕ уыдон дӕ фӕрсысты. Директор куыннӕ уа хӕлгӕнӕг, уӕд, уӕд сӕ директоры джинис, мӕнӕ Заира Геннадьевна йӕхӕдӕг нӕ зоны. Мӕ Сардионовна уыдис тынг строгий, тынг. Афтӕ нӕ уыди. Мӕ ӕрдӕбонӕй йӕхӕдӕг куыд загъта Сардионовна, домгӕ кодта, уыцы строгосты мидӕг уыдис домындзинад, домгӕ кодта, цӕмӕй скъолайы уа сабырдзинад, ахуыр сӕ уа ӕмӕ нӕ ӕгъдау митӕ ма сӕ куыд нӕ уыдис къӕбӕда митӕ. Иу хатт нӕ кълас кӕд мӕ къласӕгтӕ хъусынчы иуртӕ хатт нӕ тӕргӕ кодтой скъолайы. Мӕ Димаимӕ фӕлизӕм. Кӕйдӕр чызджытӕ ӕвӕццӕгӕн ма Викъа, Викъа дӕр тынг къӕбӕда уыди. Эттей. Доскасӕрфӕн тряпка мелӕй мӕ кӕрӕдзи рохс-бохс кодтам. Ӕз мӕ Дима кӕйдӕр фӕсурӕм. Второй этажыл чи уыди, нал хъуыды кӕнын. Осинты ныллыгъди, ныллыгъди, ныллыгъди ме зӕноййаф, мӕнмӕ то меле тряпка. Ӕвӕццӕгӕн нӕ хъуыды кӕныс Сардионовна. Мӕ офтӕ зӕгъын ӕрчохсу ме зӕн йӕ фӕстӕ фӕкӕнунмӕ ныпърицел кодтон. Уый богӕпп кодта. Ӕз тряпка фехстон, уӕд мӕ дӕр ахызтӕ. Не хъуыды кӕн Сардионовна. Мӕ дӕуӕлӕ сӕмбӕлди да. Тряпка меле жогӕй директорыл тем более Сардионовна. Шефхӕун лыгъд радтон. Уасинтыл слыгъди ӕз иннӕрдыги хъӕр хъӕлӕба. Хинӕ хъуыды кӕн базыдтон мӕ финӕ дарддӕр куыд уыди, фӕлӕ куыннӕ къӕбӕда, фӕлӕ уыцы къӕбӕдадзинад уыдис ахуыр кодтам иуылдӕр, хъавыдыстӕм сахуыр кӕнын стӕр базонын. Махӕн тынг дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ уыдис Тыбылты Тузар, Мелитъон, мӕн афтӕ сӕгӕй стыр ахуыргӕнджытӕ, мӕнӕ Заира. Ӕмӕ мӕн ахӕм ахуыргӕнджыты хъӕуы мидӕг вӕйны стъолытӕ кӕд уын сты ахуыргӕнджытӕ, кӕд уын стъолытӕ систы, мӕ сӕ ӕнӕхъӕн хъӕу зонын, мӕн ахӕм ахуыргӕнджытӕ, ну, бирӕ чидӕртӕ ма уыдис алкӕй. Уыдон ӕмрӕнхъ фыццаг дӕ Зоя Сардионовна ма дӕ сӕрӕмон бирӕт фидар мӕ дзӕбӕх у, нӕ мизу фыццагдӕр. Мах та бирӕ уарзӕм, ӕрмӕст мах нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн хъӕу дын иууылдӕр уарзӕм, аргъ дын кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕст уый тыххӕй нӕ, ӕмӕ мӕнӕ ахуыргӕнӕг уыдтӕ кӕнӕ директор уыдтӕ, фӕлӕ дӕхӕдӕг иу хатт мӕ зӕгъджынӕн, дӕхӕдӕг ахӕм фӕлмӕн, ахӕм домдтай сывӕллӕттӕй, ӕмӕ дӕ уый тыххӕй иууылдӕр мах бирӕ уарзӕм, мӕнӕн фидар ӕмӕ дзӕбӕх алхатт дӕр. Нӕниз у. Хуыбиаты Зоя Сардионовнайы чызджы тыххӕй мах ардыгӕй райсоммӕ дӕр куы журӕм йӕ хорз миниуджыты тыххӕй, уӕддӕр нӕ фӕджыстӕм зырд. Сардионовна махӕн райдыдта фӕнджӕм къласы математикӕтӕ лӕвӕрдта нын. Мӕ нын математикӕ афтӕ тыхджын бауарзын кӕнын кодта мӕ математикӕ сси мӕ уарзондӕр предметтӕй иу. Ӕрмӕст нӕ математикон ахуыр кодта, фӕлӕ ма нын ахуыр кодта, куыд хъӕуы хӕдзары дӕхи дарын. Хъомыл нӕ кодта. Сывӕллон йӕ фылдӕр сӕрд ӕрвиты скъолайы. Райсомӕй дыууӕ сахат, ӕртӕ сахатмӕ скъолайы вӕййӕм. Мӕнӕн мӕнӕ сахуыр кодта, мӕнӕн бацамыдта, куыд хъӕуы уынгы дӕхи дарын, хистӕртимӕ куыд хъӕуы дӕхи дарын, скъолайы куыд хъӕуы дӕхи дарын. Тынг ӕнцонтӕй нын бамбарын кодта математикӕ. Чи йӕ нӕ бамбӕрста, уымӕн йӕ дыккаг хатт дӕр бамбарын кӕнын кодта. Стыр бузныг уын журын Зоя Сардионовна алцӕй тыххӕй дӕр ма Зоя Сардионовнайы номӕй бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕ иннӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр. Нӕниз ут, мӕ уын стӕйддӕр хорз фӕндтӕ уыдонӕн нӕма сӕххӕст ӕмӕ ма ноджыдӕр схъомыл кӕнат сывӕллӕтты усомондуавӕд. Тынг хорз ахуыргӕнӕг уыдис Зоя Сардионовна. Тызмӕг ахуыргӕнӕг уыдис. Фӕлӕ фӕлмӕнзӕрдӕ уыди тынг. Директор уыдис, ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыдис. Мӕ джы тӕрсгӕ дӕр кодтон мын ноджы галиу дӕр уыдыстӕм, конечно, фӕлӕ Зоя Сардионовнайы урокыл нӕ. Нӕхи дарын зыдтам, тынг хорз нын амыдта, тынг хуымӕтӕг ӕвзагыл нын амыдта математикӕйы уроктӕ. Абон дӕр уый фӕрсы кусын нымӕстимӕ, нымайынадыл. Бухгалтер дӕн, бафӕрсы Зоя Сардионовна, бардзын мын кодта твӕ предмет. Ну, иу ран бадын нӕ фӕрстон, конечно, куыд журын афтӕ галиу уыдтӕн. Фӕлӕ ӕз мӕхуыдтӕг бахъуыды кодтон ӕндӕр хабар. Биологиоты ахуыргӕнӕгӕй ахъуыззыдыстӕм урокӕй, нӕ нӕ фӕндыдис йӕ урокмӕ. Фӕлӕ нын ӕй фӕивтой, хъыгагӕн, Сардионовнайы урокыл. Бамбӕхстыстӕм. Бамбӕхстыстӕм скъолайы фӕстӕ. Мӕ нӕм рарвыста ппӕты гыццылы, мӕгуыр, нал ис, фӕлӕ. Хуыбиаты Игоры нӕм рарвыста, аст ма, дам, чызджыты рбакӕнут. Ерын чызджытӕ мын райдыдтой первый ма ды бахиз у, дӕу бирӕ уарзы, мама ды бахиз, ды бахиз, мама. Суговаривать кодтой урокмӕ первый бахызтӕн ӕз, над сымбӕлди мӕныл, иннӕты рбауагъта обидно. Дзӕбӕх мын мӕ къуынтӕхтӕн ӕз сивӕзтытӕ кодта. Мӕ иннӕты рбауагъта, фӕстагмӕ Игорь ӕрбахызти мӕ сами гыццыл, мӕ ууыл дӕр ныкъкъӕртт кодта йӕ сӕрӕн. Къутъи куы сдыдта, дам, чызджытимӕ сразы кӕсмӕ. Нал сфӕрӕзта журын, Что йӕ йӕхуыдтӕг ӕрвыста. Фӕлӕ тынг хорз ахуыргӕнӕг уыдыстут Сардионовна, уӕ сӕрӕнбон бирӕ, тынг бирӕ уарзтон. Ӕз нӕуи дӕр Хуыбиаты хӕрӕфырттӕм мӕ куыддӕр борджын уыдтӕн. Цъус свӕччигӕ нӕуи тыххӕй дӕр галиу митӕ дӕр кодтон. Уарзтон Зоя Сардионовнайы ныма скъоламӕ куы нӕ сыдтӕн, уӕдӕй фӕстӕмӕ Райя куыд загъта, афтӕ тынг рӕсугъд сылгоймаг уыдис, адӕймаг ӕм кӕсынӕй не фсӕсти. Мӕнӕ стут, ам стут. Уыцы рӕсугъд къосайы уын уыдис. Иуылдӕр мӕнӕн мӕ фыдыфсымӕр дӕр Зоя Сардионовнайы къух ахуыр кодта, мӕ иу дӕр тынг ӕппӕлыдис. Мӕ афтӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ уарзын Зоя Сардионовнайы. Олег мӕ смӕсты дӕн сӕннӕрхъусы. Журын дам нӕ зонын, афтӕ загъта. Уӕ сӕрӕнбон нын бирӕ, тынг бирӕ тыхтӕ бахарз кодтат сывӕллӕттыл. Мӕ сӕ хуыцау бирӕ вдвойное бафидӕд, бирӕ хорздзинӕдтӕ, бирӕ нӕниздзинад уын балӕвар кӕнӕд. Уӕ сӕрӕнбон бирӕ, Сардионовна. Бӕргӕ бирӕ ныхӕстӕй тынг тыхсын, фӕлӕ мын зӕрдӕ журын, уарзын уӕ, уарзджан уӕ кӕддӕриддӕр, уӕ сӕрӕнбон бирӕ. Скъолайы фӕбысӕуст уӕдджан лӕппутимӕ мӕ самой смӕсты ма был командир уыди мӕ уыдонӕн. Ӕмӕ систа мӕ сугтыл сӕмӕссыд хъуыддаг уый мӕхӕдӕг дӕр нӕ зоны, фӕлӕ сугтӕ второй этаж акалдта. Уӕд хо пестенджерстон мӕ сӕвӕрд босттӕ мӕ тынг маст у мӕ расу-басу кӕны фыдсылӕй. Мӕ сугтӕ ку акалдта, уый куы базыдта, сугтӕ схӕсс. Мӕ ацыди мӕ цӕсхост уӕд ссӕрст. Зоя Сардионовна, мӕ фӕнды зӕгъӕн, что сымах стут тынг кадджын ахуыргӕнӕг. Тынг хорз ахуыр кодта, тынг. Уый тыххӕй ма Зоя Сардионовна бауарзын мын кодта сӕкӕйдӕр алгебра ӕмӕ геометрия, алгебра ӕмӕ геометрия дӕттат. Мӕ директор дӕр уыдыстут Зоя Сардионовна. Ӕз сымахӕй иу хъӕр ныхас дӕр нӕ зонын, ин кӕнӕд уын афтӕ журын, что фыццаг уыдыстут. Ӕз ницы зонын ахӕмӕй, Зоя Сардионовна. Алы хатт дӕр уӕ зыдтон, мӕнӕ йын куыд худӕнгас стут афтӕ, фӕлмӕнӕй. Ӕмӕ сагӕй дӕр тынг рӕсугъд усӕй, тынг куырыхон усӕй, Зоя Сардионовна. Никуы нӕ фӕхыл кодтат, фӕлӕ афтӕ нӕ уыди мӕ мӕнӕ сымах рӕсугъд Зоя Сардионовнамӕ адӕймаг-иу сыстадис иу уже. Уый тыххӕй мӕ Зоя Сардионовна ӕрбацыдис. Тынг уӕздан ус стут, Зоя Сардионовна. Тынг ӕхсызгон мын уыдис, дом ахуыргӕнӕг уыдыстут. Уӕ рӕстӕджы скъола размӕ ссыдис, Ирын Заира Геннадьевнайы рӕстӕджы дӕр афтӕ цӕуы размӕ. Мӕ уын стыр бузныг, уӕ тых, уӕ хъару бахарз кодтат сывӕллӕттыл ӕмӕ уын Хуыцау ноджы фылдӕр раттӕд, фылдӕр хъару мӕ тых. Дзӕбӕх у цъиу дӕр. Махмӕ ӕвзӕр сывӕллоны стӕм хатт уыд, нӕуи дӕр. Раст куы зӕгъӕм, уӕд. Афтӕ цыдӕргъуызон фыдӕгтӕй уыди кӕддӕр, фӕлӕ в основном. Вачча нам чидӕриддӕр бады, Зоя Сардионовна фыццаг мӕнӕн уыди ахуыргӕнӕг. Иннӕтӕ иуылдӕр кӕстӕр сты мӕнӕй. Ма иуылдӕр журн афтӕ рӕсугъд уыди, афтӕ рӕсугъд. Мӕ уыдон нӕ зыдтой, махмӕ куы ӕрбацыди скъоламӕ, куыд рӕсугъд уыди. Комплименттӕй райдайон. Физика ахуыргӕнӕг мын уыди десятый классы. Мӕнӕ чызджытӕ выпускницатӕ мӕ иуылдӕр уымӕй кодтой. Уый хуызӕн куы ӕм йӕ манерӕтӕ, йӕ прическӕтӕ ӕртӕсӕмӕй Сардионовнайы хуызӕн уый. Уӕд джыккутӕ достом ӕдджыгӕммӕ уый тыххӕй. Раздӕр-иу директортӕ рönöt еттӕй назначат кодтой уӕлӕ. Мӕ фыццаг хатт Советский Союз куы пырх кодта, уӕд радтой скъолатӕн сӕхицӕн директор сывзарыны бар. Мӕ Зоя Сардионовна уыди фыццаг ахуыргӕнӕг Южный Осетияйы, кӕцы коллектив сывзӕрстой директорӕй. Взӕр ахуыргӕнӕг куыд айталай, куыд хъуа сывзӕрстой, куыд директорӕй, мӕ 30 директорӕй фӕкуыста. Мӕхи ахуыргӕнджытӕ уыдысты уӕддӕр мӕ сыдӕр Павлошка Нӕй, нӕй, мӕ. Мах рӕстӕджы тынг добрӕ уыди. Стӕй уӕд нӕма директор нӕ уыди. Мӕнӕн куыд ахуыргӕнӕг, мӕнӕн тынг нӕ хыл кодта. Стӕй нӕм по возрасту дӕр ӕввахсгонд уыди более или менее. Уӕд отношения цъус ӕндӕрхуызон вӕййын байдайынц. Мах цъус нӕхи свободней дӕр хатыдыстӕм. Фӕлӕ нын тынг хорз ахуыргӕнӕг уыди, конечно. Дынджыр бузныг. Ма бирӕ азты нӕниз Математикӕ тынг хорз ахуыргӕнӕг мах дӕу зонӕм, так что. Зоя Сардиновна ма скъоламӕ дӕр уый бакодта. Ахуыргӕнӕг нӕ уыди математикӕ, физикӕ ахуыргӕнӕг скъолайы мӕ тыххӕй мӕм 15 хатты нырвыста, рашу, рашу. Стӕй нӕм-иу куыста Гуццаты Валери. Мӕ нырвыста, мӕнӕм шалмӕ уис кӕнай, уӕдмӕ дам-иу ма расурдыги. Мӕнӕ чыди мӕ райсом сбадти нӕ хӕжары. Мӕ сихорийонг фӕбадти мӕ зӕнчо, ме носӕм ӕндӕргӕнӕнчы нал. Ма фӕнуӕстот. Фӕнуӕсто, Валерик по крайней мере. Ӕндӕр азы скъоламӕ никуы ссыдаин. Фӕлӕ мӕ тыххӕй скодтой. Зоя Сардионовна мӕ фӕнды ӕппӕт фыццагдӕр зӕгъын стыр бузныг ахӕм адӕймагмӕ, ахӕм ахуыргӕнӕг кӕй уыдис мӕ сӕрды мидӕг. Мах гыццылтӕ куы уыдыстӕм, сывӕллӕттӕ иуылдӕр-иу тынг цин кодтам, ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм Зоя Сардионовнайы урокмӕ. Херын-иу афтӕ дӕр уыдис ахӕм историятӕ чи бахъуыды кодтон, ӕмӕ ирон лӕппу уӕддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зивӕггӕнаг дӕр вӕййын байдам, ӕмӕ чызджытӕ-иу сусӕгӕй сфыстам сӕ тетрӕдтӕ ӕмӕ-иу Зоя Сардионовна уыцы дӕр куы базыдта, уӕд-иу нӕм тынг фӕхыл кодта. Куы нӕм хыл кодта, уӕддӕр-иу сывӕллӕттӕм ахӕм подход агуырдта ӕмӕ иу нӕм йӕ ныхӕстӕ тынг хъардтой алы хатт дӕр. Мӕн уый тыххӕн ноджыдӕр стыр бузныг зӕгъын. Афтӕ-иу уыдис ахӕм иу хабар ма бахъуыды кодтон, мӕ линейкӕтӕ уагъта скъолайы мидӕг. Мӕ джах учениктӕ чи уыдысты, уыдон линейкӕ рахицӕн кодтам, ӕмӕ алкӕмӕй дӕр ӕппӕлыдис, хорз ныхӕстӕ кодтам. Гыццыл куыдтӕн, ӕд тынг стараться кодтон, зӕгъ, мӕхи джах дӕр уымӕ, зӕгъ, мӕнӕ мӕн дӕр рахизын кӕнӕм, мӕ раппӕлын кӕнӕм. Ӕмӕ мӕ рахизын кодта, феппӕлдис. Мӕ Мӕ ноджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг Зоя Сардионовна, уӕ фыдӕбӕтты, уӕ амындтытыл куы никуы фӕфӕсмон кӕнат, мӕ сӕрбӕрзонд суат уӕ учениктӕй ӕви тыххӕн. Ильяй куыд сывӕллон у мӕ сыхаг у. Мӕ куыд сывӕллон, афтӕ уый зӕгъӕлсыд никуы акодта. Это исключается. Мӕнӕ сывӕллӕттӕ фесӕфынчмӕ, йӕм изӕрмӕ дӕр хӕзормӕ нӕ сау, афтӕтӕ дӕр вӕййы. Илья иуылдӕр бадти хӕдзары, мӕ касти йеддӕм техникӕимӕ связан не уыди иуылдӕр мӕ 100 азтӕ аразыны ма мӕхӕдӕг дӕр сӕ нӕ зыдтон, ахӕм 100 азтӕ мӕ иуылдӕр уыди цӕмӕйдӕр занят. Ерынӕй моддӕр тынг нӕ уагъта, что рашу-башу кӕна, афтӕ зӕгъӕм, зӕгъӕлы дала бонизӕрмӕ уынгты. Мӕ уыди домашний сывӕллон, ӕмӕ иуылдӕр уыди цӕмӕйдӕр занят. Мӕсте дола шолдарозы фсоды Ошы Тъибиловтӕн сӕ сӕры иуылдӕр и ахуыры процесс. Ирын мӕнӕ математикъотӕ цыдӕртӕ, мах цыдӕр куы нӕ зонӕм, мӕ задача куы нӕ ссӕуы, уӕд Олег сразу еды вӕййы хъуыддаджы, хой куыд усы, усы нынджы нӕ ссӕуы. Ӕмӕ иуылдӕр уыдысты ахуыры хъуыддаджы, мӕ тынг хорз сывӕллӕттӕ уыдысты, тынг хорз. Алчиджы кӕм ахуыр кӕны, алкӕй бу физически афтӕ хорз нӕу, фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ сӕ бон у хӕви архайа алы сывӕллон дӕр. Тынг куы нӕ зона, уӕддӕр хъуамӕ архайа. Мерым махмӕ та ахӕм сывӕллӕттӕ стӕм вӕййы, кӕсы нӕ зоны, кӕнӕм нӕ бахъазджын. Кӕсӕйдӕрты дӕр-иу нӕм сывӕллӕттӕ ссыдысты, ма ӕфтӕгъдауджын уыдысты мӕ сын зӕгъӕн нӕ уыд. Фӕлӕ иу цалдӕр сывӕллонӕн сӕ бон хорз нӕ уыди. Ерын нӕ зонын, телевиденийы лӕг куыд зӕгъо, фӕлӕ ӕз уыдонӕн дыууӕ никуы нывӕзтон. Ӕфтӕгъдауджын мӕ хорз сывӕллӕттӕ уыдысты. Ӕмӕ-иу сын се ртӕ нывӕзтон. Ын йӕ зӕрдӕ сӕмӕ риссын кӕн, он не может учиться, ма кӕй бон у, уый та хъуамӕ нӕмӕнг ахуыр кӕна. Уый ӕз никуы фӕнӕмджӕн, нӕм фӕхыл кӕнджӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ уже зонын, йӕ бон цас у, уый. Мӕ фыдох сывӕллоны скъолайы. Гыццыл у, фӕлӕ йын цыдӕр нӕ фаг кӕнын байдайы, мӕ нӕ дары йӕхи хорз, фӕлӕ адон у категорионист. Сардионовна уыди тынг хорз ахуыргӕнӕг, ӕгъдауджын ахуыргӕнӕг. Алыхатт дӕр джысӕр бӕрзонд уыдыстӕм, мӕ джыстӕм. Ахуыргӕнӕг дӕр мын уыди, директор дӕр мын уыди. Мӕ стыр бузныг уын, Сардионовна. Дзӕбӕхтӕ ут. Еремо самокас. Все бесподобные, мӕ цобо куыннӕ роппӕлӕм. Иуылдӕр ахуыргӕнӕг йӕхиуыл куынӕ куса, уӕдджын ницы рауайджени. Ахуыргӕнӕг дӕр афтӕ хъуамӕ куса, куыд мӕнӕ дзӕбӕх сывӕллон ахуыр кӕна, афтӕ. Мӕ мӕнӕ херы ном мӕ цӕвзоргӕ дӕр нӕ ракодтон. Фӕлӕ джы чи уыдон иуылдӕр ахуыры уыдысты дзӕбӕх, иуылдӕр иуыл. Бесподобный сывӕллӕттӕ. Омйой дзӕбӕхдӕр чызджытӕ, лӕппутӕ. Мӕнӕ махӕнтӕ к счастью бирӕ уыди. Стыр бузныг, Сардионовна, кӕй нын амыдтат, нӕ фарсмӕ алыхатт дӕр кӕй уыдыстут, уымӕн ӕмӕ ӕз ӕндӕр ницыуал зӕгъджы, мӕнӕ Сюзанна сӕ бӕстӕ загъта. Хорз директор, хорз ахуыргӕнӕг, мӕ ма нын уыди нӕ одноклассника бабушка. Мӕ алыхатт дӕр довольный уыдыстӕм ӕмӕ мын стыр бузныг. Ӕндӕр ныхӕстӕ строгая, но справедливая. Мӕ мын стыр бузныг. Сӕстмӕ хъус ныхас фыдбылыз хӕссы. Ӕгӕр ӕппӕлын нӕ хъӕуы. Рацӕгъгӕ скъолайы бонтӕй бирӕ ницы хъуыды кӕнын нӕ зонын цӕмӕннӕ, фӕлӕ хъуыды кӕнын тынг хорз ахуыргӕнӕгӕй, куыд директор, афтӕ дӕр, куыд ахуыргӕнӕг. Уӕддӕр мӕ ӕппӕлын, чыппӕлын, фӕлӕ ӕз та мӕхицӕй раппӕлын. Уарзтон алгебрайы предмет тынг, нӕ зонын цӕмӕй уарзтон, фӕлӕ зыдтон, ӕвӕццӕгӕн, йӕ уарзгӕ ӕркодтон. Афтӕ хорз мын амыдтат мӕ йӕ уарзтон. Уӕ предметмӕ тынг хъуыды кӕн, иу хатт мын мӕ тетрад рахастат мӕ иннӕ кълӕстӕн уыдын кодтат. Нал ӕй хъуыды кӕнын, рацӕггӕ кӕсы къласы уыдис ӕхсӕзӕм ӕви ӕвдӕм къласы. Фӕлӕ мӕхӕг ныфсӕрмы дӕн, мӕ тетрад мын куы хастат. Фӕлӕ мӕн иуӕй та ӕхсызгон уыдис. Мӕ уый у уӕ заслуга, афтӕ йӕ кӕй уарзтон, уый. Сымах мын ӕй бауарзын кодтат. Уӕ предметмӕ. Хъыгагӕн, уыцы хахх нӕ равзӕрстон мӕ професси мӕ дард лӕууы, фӕлӕ йӕ ирын дӕр фӕмысын. Мӕ стыр Алы бузныг дӕн. професси дӕр тынг кадджын у, алкӕцы дӕр. Мӕ уӕ тынг бирӕ уарзын, мӕ уӕ ӕндӕр куы фенын, уӕд мын тынг ӕхсызгон вӕййы уӕвын. Алгебра алчи нӕ уарзы. Ну, алчи алгебрайӕн нӕ ӕви математикӕн, литературӕйӕн ӕви фыссынмӕ. Алчи алыхуызӕттӕ уарзы. Енджыз, зӕгъӕм, никӕсы уарзтон. Иу дӕр афтӕ Зоя Сардоновна директор куы уыдис, уӕды рӕстӕджы хабӕрттӕй чидӕртӕ ихуат мӕнӕ Заира Геннадьевна гӕнӕн мӕхӕдӕг нӕ хъуыды кӕны ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы ӕмзӕвгӕ уыдис, ӕмӕ йӕ сахуыр кӕнӕм. Мӕ удхӕссӕг уыдис ӕмзӕвгӕтӕ ахуыр кӕнын. Ӕрсӕт нӕ сахуыр кодтон. Мӕнӕ бынӕп гыццыл кълас куы уыдис, афтӕ залы спортзалы Зӕронд скъолайы. Геннадьевна ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, литературӕ. Мадам, де мзӕвгӕ ражур. Зӕгъын ӕй Дӕртет кӕн рохизмӕ дам рожурмӕ Геннадьевна дӕр тынг строгий у. Афтӕ нӕу Сардионовна? Афтӕ у. Уымӕн Зоя Сардионовна куыд строгий уыди, ахӕм строгий уровеныл директор дарддӕр равзӕрстой. Уӕдӕ мӕ зӕгъын, де мзӕвгӕ дам ражур зӕгъын ӕй нӕ ражурдзынӕн. Уый та дам куыд? Зӕгъын мӕ кӕм бахъуыдис Къостайы мзӕвгӕ. Зын афтӕ. Мӕ мастӕй рахизын кодта центрмӕ ӕмӕ мӕ сау над фӕкодта. Уый та, дам, шы загътай. Куыд нӕ дӕ хъӕумӕ? Мӕн Алина куыд загъта. Стӕй дӕр ӕмзӕвгӕ дӕр барстон, сӕ журын дӕр сын барстон мӕ. Мӕ моя профессионал. Мӕ ахӕм ахуыргӕнджытӕ нын кӕй уыдис, Сардионовна мӕнӕ ӕрдӕбоны строгость, уӕдӕ уӕдӕ куыд куыннӕ уа уышы строгость, уышы домындзинад куыннӕ уа, хӕлджы куыннӕ уа, нотдӕрджы куыннӕ уа, Уӕд сывӕллон къӕбӕда дӕр уыджени, зивӕг дӕр кӕнджени, мӕ бынтондӕр йӕхӕджор сбаддженис. Мӕ кӕд мӕнӕ журы сахӕм учениктӕ дын сты, мӕ иудӕр сызгъӕринӕ дӕр мастер хӕудон сты, мӕнӕ дӕ хуызӕн дзӕбӕх ахуыргӕнджыты фӕрсы, дӕ хуызӕн строгий ахуыргӕнджыты фӕрсы. Ныр та афтӕ у сывӕллонмӕ къухӕй ӕвналӕндом нӕй зӕгъӕм, нӕ мӕнӕ куы галиу кӕна, уӕд афтӕ нӕй, мӕ тыххӕй та нӕмай, фӕлӕ хъӕлӕба куы кӕна, йӕхи нӕуӕг куы дара, уӕд та мӕм ахуыргӕнӕгӕн нӕй бар, цӕмӕй йӕм афтӕ дӕр бакӕна. Пени дӕр сосрост. Мах надтой мӕ удхӕсы. Тынг дзӕбӕх уыдис. Мӕ уым сос цыдӕртӕ уыди. Иу хатт нӕм иу ахуыргӕнӕг уыди мӕ цъыфбон уыди мӕ ахуыргӕнӕг мӕ ботъитӕ ссыди. Мӕн Вика афтӕ, Вика йын афтӕ. Ахуыргӕнӕг дӕ дӕ жабр дӕ ботъитӕ дам Тарзаны ботъитӕ хуызӕн. Херӕн кӕсӕй кӕнӕм Тарзан, Тарзан, мӕнӕ хъӕдты чи рабар-бубар ботъитӕ лисӕг. Дӕ жабртӕ дам, дӕ ботъитӕ дам Тарзаны ботъитӕ хуызӕн. Мӕ саунотӕ кодта, хенӕм куы нӕ мбӕлди. Мӕ зӕбӕх фӕнадта. Мӕ джохӕн хабӕрттӕ зылди. Кӕнӕ хатт джу райя, мӕнӕ иннӕ мӕ къласаг райя, мӕ Котик пеже ампулатӕ баппӕрста. Мӕ райя Эдгун нӕ уыди афтӕ. Мӕнӕ хусгондмӕ. Стӕр хабӕрттӕ, сугтӕ базывытт ласта, пеже нӕ дӕр джоди мӕ ампулатӕ нӕ дӕнг ластой. Йӕ састӕн куырмысты. Херун кӕвдон дӕр ӕстыждысты сордеру. Куыннӕ хъуыди нӕмын. Иу дӕр ма иннӕ дӕр. Махӕн хабӕрттӕ сосыдис. Кӕд уын рымысӕн ис, кӕд уын галиу, галиу сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ, фӕлӕ нӕ гъдау галиу Сардионовна мах никуы уыдыстӕм, афтӕ нӕ. Скъолайы. Мӕнӕ нӕ гъдау, нӕ хъомыл митӕ. Мӕн ахӕм хабӕрттӕ куыд нӕ уыди, бирӕ кӕнӕ дихот-димойдыл ружинкылид бандон фӕкодта, ружинг нӕ пархимӕ нӕ ӕнӕхъӕн къласӕй тардтой Молдовы рбазыд. Фӕлӕ нӕ гъдау нӕ уыдыстӕм. Мӕ мӕнӕ цыдӕр нӕ пълан цыдӕрхуызон сывӕллӕттӕ куы фембӕлд, алыхатт дӕр галиу, фӕлӕ ӕгъдауыл хӕст. Уыдон дыстил дӕр нӕ ахуыргӕнджыты фарс. Мӕ ноджыдӕр бузныг, Сардионовна, бузныг ӕмӕ ӕнӕкӕрон бузныг, ӕнӕкӕрон. Иу хатт ма зӕгъон, тынг хорз ахуыргӕнӕг, тынг ӕгъдауджын адӕймаг. Хъуыды кӕнын ахӕм ӕрцӕугӕ хабар, ӕмӕ лӕппутӕ ныцъцъӕл кодтой бандӕтты ӕнцойгӕнӕнтӕ. Песы сӕ банджӕрстой мӕ арт гуылфӕй сузы мӕйы хъарм, ӕддейӕ хъарм ӕмӕ пес сузы ахъайзаг. Уалынмӕ фӕзындис ахуыргӕнӕг. Ссыдам уаймӕ. Чи дам уыдис? Кӕрӕдзимӕ ракӕс-бакӕс кӕнын, чи нӕуӕндӕм чи азӕгъа, чи уыдис, чи уыдис. О, лӕппутӕ уыдысты, иуылдӕр лӕппутӕ аххос фӕзис. Зоя Сардионовнамӕ фӕзыдтой директор. Директор ӕрбацыдис. Ха, исы сарызтат, ха, сывзӕр рӕстӕджы ма махӕн бандӕттӕ дӕр чи хъуамӕ радта. Ерысы ми бакӕнӕм, ерысы саразӕм. Сӕмӕ сӕ ныцъӕл кодтат Мӕлдзыгатӕй, Алан. Хо, мӕ Зоя Сардионовна, чызджытӕн уазал уыди мӕ сын сарт кодтам. Кӕм, дам, и уазал уыдти, дам, хур кӕсгӕ куы кӕнӕттам, сӕй уазал уыдис. Тагъддӕр сыстут, ашыт ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр бандӕттӕ куыд ӕрбахӕссат. Кӕд ма хъуыды кӕн Зоя Сардионовна, нӕ зоны. Мӕ сӕ кӕсӕ ӕрбахастой Ашыдысты Тихре. Ашыдысты ӕмӕ Доскомӕ бандӕттӕ. Се ккой фӕхастой уырдыгӕй скъоламӕ бандӕттӕ кӕнӕ тӕрсын скъоламӕ ӕрбацӕуыны бар нӕ уыдис. Иу хатт та нӕм ӕрцыдысты дохтыртӕ. Прививкӕтӕй уарзтой алкӕцы къласӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Чызджытӕ алыгъдысты Оксананӕ, Марина, Аида, чи-иу чидӕр ма уыди, мӕ Ванда уыди, ӕвӕццӕгӕн нӕ йӕ хъуыды кӕнын. Уыдон алыгъдысты мӕ памятникы дӕле кӕрдӕг схуыссыдысты, уым бамбӕхстысты. Хо сӕ фӕстӕ нӕ ралис-балис кодтаиккой, сарӕзтой, чи уыдис, уыдонӕн ма ацыдысты. Дыккаг райсом фыццаг урок Зоя Сардионовна урок алгебра ӕрбацыдис ма афтӕ: Ды, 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 уӕлӕмӕ сыстут, уӕ фӕстӕ цӕуын, фӕндагӕй ӕм кӕсдзынӕн, амбулаторимӕ цыд ӕмӕ уӕхицӕн судзинтӕ саразут. Сыстадысты, ацыдысты мӕ фӕстӕмӕ дӕр ма рцыдысты судзинтӕ рыстимӕ. Ахӕм фӕлмӕн ахуыргӕнӕг нын уыдис, хыл дӕр нӕм нӕ кодта. Нӕ йын мах никуы ӕхсыстон, йӕ хъуыды кӕнын, мӕнӕ нӕ бынтон афтӕ уайдзӕфтӕ бакодта, мӕ дӕ зӕрдӕйы баззайа ӕмӕ йӕ хъуыды кӕнай, мӕ маст хӕссай, нӕ уый никуы уыдис. Иуылдӕр тынг хорз ахуыргӕнджытӕ уыдис. Уыдон ахӕм диссаджы дуджы куыстой, мызд сын нӕ фыстой. Нӕ зонын, хъуыдыйӕ кӕнджыстут, ахуыргӕнджытӕ сты уыдон дӕр. Мызд дӕр нӕ уыдис уыцы рӕстӕджы, цалдӕр азы ацы хорз адӕм. Худинаг дӕр мӕм кӕсы, бадгӕ сӕ кой кӕнын, ахӕм ахуыргӕнджытӕ уыдис ӕмӕ къахӕй цыдысты Цхинвалӕй, нӕ? Къостайы хъӕумӕ. Къахӕй бирӕ. Къахӕй, къӕвда уа, нӕ? Сентябрь, уӕддӕр октябрь уазал рӕстӕг. Къахӕй цыдысты. Нӕ зонын, худинаг мӕм кӕсы, хуымӕй хатт мӕ зӕгъын, бадгӕ сӕ кой кӕнуй дӕр мӕм. Шолдӕр мӕ Худинаг нӕ кӕсы. райстон. Мӕнӕ нӕ астӕудысты, Зоя Сардюновна. Астӕудысты. Тынг бирӕ рӕстӕг. Мӕнӕ совхозы директор Сослан Гуццаты мӕнӕуы гулджытӕ радта, фӕйнӕстӕ мӕнӕуы гуллаг. Уыдис, уыдис, уыдис. Мӕ алчи нӕ райста. Ӕз дам мӕнӕутӕ куы райсон, уӕд дам мӕ хсад ӕрхауы. Мох сӕ сӕхӕдӕг дӕр нын сӕ нылластой, в общем, колхозы директор хӕвшет бакодта. Херен рӕстӕг ацыди, ӕмӕ мӕнӕу нал и. Маджы кӕс ахуыргӕнӕг нӕ райста, уый солдашыды скодта, мӕ йын совхоз директор сыдом дӕр радтой, хӕзардӕм мӕм койтӕ дӕр нӕ радтой, сусу мӕгуыр Гуццаты. Мӕ фӕлӕ домджы физически нал и. Ма бахъуыды ма кӕн, ахуыргӕнӕгӕн мызды бӕсты мӕнӕу гуллок, уӕ кӕстӕн домджы уӕддӕр акалат. Ӕз домын сехса систӕн, фӕлӕ не ссистой. Зӕрдугтӕ. Тынг, тынг диссаджы, диссаджы уӕззау рӕстӕг. Мачи зӕгъӕд, нӕ ныууагътой сӕ куыст. Гӕрыстӕмӕй сӕхӕдӕг дӕр тыхстысты хӕдзӕртты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ма уый хыгъд ноджы скъоламӕ дӕр цыдысты ӕмӕ адӕмы сывӕллӕттӕ лӕггад кодтой, ӕви лӕггад уӕд ӕмӕ лӕг чердӕм зӕгъа, сӕ тых хорз кодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ бон, сӕ рӕстӕг уым цыдис. Тынг зын рӕстӕг, тынг зын уавӕр, бафӕрӕзта Зоя Сарджиновна, ӕвӕццӕгӕн, хъӕбатыр дӕ, мӕнӕн хъӕбатыр дӕ, нӕ йӕ зонын, фӕзминаг адӕймаг, алы хатт дӕр, цыфӕнды зын, уӕззау рӕстӕг дӕр, мӕнӕн мӕ зӕрдыл лӕмбойдау алы хатт дӕр. Уыцы уӕззау дуджы, уыцы диссаг, уыцы диссаг хӕццӕ рӕстӕг алчидӕр ӕй зоны, нӕ фӕкуымдтат, нӕ бакуымдтат, нӕ фӕтасыдыстут уӕддӕр, размӕ цыдыстут, хъомыл кодтат сывӕллӕтты. Нӕуи мӕ сӕрмӕ никуы бахастон, мӕнӕ куы лыгъдысты Зӕджыхъӕумӕ. Мӕ мӕм афтӕ худинаг касти, зӕгъын, ӕз колледжы дос сывӕллӕттӕ сты, стӕхъумӕ хъуыды кӕной, дӕ сӕр куы бафснайай. Мӕ кӕсынмӕ Вигейы къуыппыл уӕлӕмӕ фӕлизы, кӕмдӕр сын машинӕ ӕрахызти, Зӕджыхъӕумӕ ссыдысты уӕлӕ Зарыл. Мӕ фӕстагимӕ бынӕй балкъонӕй кӕсынмӕ Виге къуыппыл фӕсӕууӕд, мӕн афтӕ ӕхсызгон уыд афтӕ. О, тынг зын рӕстӕг, тынг ӕвзӕр рӕстӕг. Диссаг у, ферох сӕ кӕнӕм. Нӕ, нӕ, зо мах ахъуыды кӕнут, уыдон махӕй ферох уыдысты. Уыцы уӕззау рӕстӕг сымах мах тыххӕй куыд цыдыстут скъоламӕ. Хозӕгъын нӕ ӕхца куыстой, нӕ сын фыстой, мызд нӕ уыди, алчидӕр ӕй зоны, уыцы уӕззау дуг, уӕззау рӕстӕг. Фӕзминаг стут кӕстӕртӕн, иуылдӕр куыд ныййарӕг, куыд хъомылгӕнӕг, куыд зондамонӕг, куыд къухдариуӕггӕнӕг. Тынг стыр бынаты стут. Мӕ къласӕгтӕй бирӕ кӕйдӕрты фӕндыдис абон ардӕм ӕрбацӕуын. Фӕлӕ сын хъыгагӕн нӕ фӕгӕнӕн ис, чи дзы дард у, куыддӕр сӕ уавӕр сын нӕ фӕгӕнӕн ис ӕмӕ ардӕм ӕрбацӕуой. Зӕгъын ын стыр бузныг иуылдӕр рауагъдонты номӕй иннӕ ахуыргӕнджытӕн та зӕгъын, Зоя Сардюновна куыд кадджын у, куыд ӕгъдауджын, куыд куыстуарзаг, куыстуарзаг адӕймаг, афтӕ иуылдӕр ахӕм кад, ахӕм ӕгъдау, ахӕм номимӕ уӕ дарддӕры цард цы фӕкӕнат, уыцы амондӕн стыр Хуыцау зӕгъӕд. Зоя Сардюновнӕн та сыстджынӕн, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцауӕн стыр тыхтӕ раттӕд ӕмӕ нӕниздзинад. Дзӕбӕх, дзӕбӕх чызтӕвдысты скъолайы дӕр ма. Скъолайы ахуырмӕ дӕ хъус куы дарай, уӕд ӕстӕйттийӕ дӕр ӕнцондӕр у. Куы бахауай ситуацийӕ, уӕд. Так что адонӕй иу дӕр ахӕм чызг нӕ кӕсы, мӕнӕ нахуыр кодта, кӕнӕ тыхахуыр кодта. Ахӕмджын ничи. Куыд случайно ӕстымбыл кӕной мӕ дын иуылдӕр уый дзӕбӕхтӕ, хофтӕ, хофтӕ уой, мӕ хӕстофтӕ дӕр нӕу. Сӕхи дӕр фӕндыди ӕрбацӕуын, сӕхӕдӕг дӕр сӕ куыстытӕ ныууагътой, алкӕмӕн дӕр хӕзар, сывӕллӕттӕ, мад, фыд, фӕкӕсын хъӕуы цыдӕр хъӕумӕ, иуылдӕр рӕстӕг ссардтот мӕ ӕрбацыдыстут, стыр бузныг уын. Ерын адон шос превосходный степентӕ фӕкодтой, уыдӕттӕ саг не сты. Фӕлӕ уыдонӕн се знаг саг куы уӕддӕр довольны уыдысты. Коллектив нӕм хорз коллектив и. Коллектив 98% мӕхи тымбыл у. Куыстмӕ кӕй нойстуны скъолайы, уыдон сты иу, дыууӕ, ӕртӕйӕ фылдӕр нӕ уыдысты. Ирын рӕстӕг ссӕуы, фӕлӕ афтӕ иугай-иугай. Уымӕн ӕмӕ куыст нӕ уыд, мӕ алчидӕр йӕхи кӕдӕмфӕнды дӕр ӕппӕрста. Мӕхен уый тынг зын у, куы зоной хос ученица уыди на уровне, мӕ у дзӕбӕх. Йӕ бон ахуыр дӕр у, ахуыр дӕр кодта, алцӕмӕй дӕр дзӕбӕх ӕгъдауӕй, ӕсныхасӕй. Мерын уый дола кӕмдӕр уже дын куы нӕ уа, уӕд кӕм кӕрзын уӕй кӕнджа, кӕм шыдӕр уӕй кӕнджа, афтӕтӕ. Мӕ маммӕ хӕуиол ходдӕр вгъау костисту, вот хохӕм чызг схъомыл и, хохӕм лӕппу схъомыл и, мӕ йын сте бынат ма куы гӕнӕн куыд и. Мӕнӕ нӕ коллективы Алексей Тузаровичӕй способный дӕр зӕгъӕн нӕй. Разносторонний способный. Иу хъуыддагмӕ нӕ. Мӕ у предельно скромный человек. Мӕ хохи лӕгхъом ӕмбары. Хай у скромный адӕймаг, фӕлӕ йӕ уровень бынтон уӕлиау у ӕви. Хъомӕ зоной. Ӕрмӕст мӕнӕй нӕ зӕгъын йӕ предметӕй тынг фидар у уый. Математика, физика. Фӕлӕ вообще уровень очень высокий. Мофтӕ скромный умем, ӕз бирӕ хатт смӕсты вӕййын. Дӕхицӕй никуы раппӕлджын ис, обобов, фӕлӕ исчи куы ппӕла, диссаг хевӕд у, мӕсты сӕм кӕны иуылдӕр. Мӕ ахӕм коллектив сты. Абон мӕн ахӕм чи уыдон иуылдӕр. Бирӕ хорз фӕсивӕд нӕ фӕцыди. Мӕ Цъунары скъолайӕн хенуи абонӕй нӕ уыди. Мӕнӕ ам горӕты махмӕ старший поколение, мах сӕ нӕхӕдӕг дзӕбӕх зонгӕ дӕр нӕ кӕнӕм. Мӕ иуылдӕр мӕнӕ знаменитый дохтыр ам чи уыди, Хетӕгкаты Володя. Бирӕ-бирӕ сты. Мӕ уыдон иууылдӕр фесты Цъунары скъола. Мӕнӕ сӕ хӕрзӕстон уыдысты, фӕлӕ скъола фесты Цъунартӕ. Бигълаты Руслан, Къалаты Хетӕг, Ола ацыди мӕ Москвайы мӕнӕ газы сферӕйы кусӕг у на очень высоком уровне. Мӕ афтӕтӕ. Мӕ иууылдӕр ахуыр кодтой Цъунармӕ, уыдысты скромный адӕм. Ахӕмджы ничи уыд, кӕсы мӕнӕ йӕхицӕй раппӕло кӕна бабау. Мӕ зынаргъ чызджытӕ, стыр бузныг уын сагӕй. Абон алчидӕр ныууагъта Натъаша дӕр Росавджиновтӕ мӕзӕн Натъаша сывӕллӕттӕ нал сты, стыргӕндтӕ сты, фӕлӕ уӕддӕр йӕ сывӕллӕтты иунӕгӕй куы ныууаза, ӕфсин дӕр кусгӕ кӕны, уӕд куыд мӕ цыдӕр сыл переживать кодтон. Алкӕмӕн уседнӕ вӕййы рӕстӕг мӕхи сау кӕимӕ фӕуаза сывӕллоны дӕр ма. Уын стыр бузныг. Большое вам спасибо. Кӕм кусут, уым бирӕ сты нӕнизӕй, кадджынӕй, дзӕбӕхӕй фӕкусут. Мӕнӕуи та куыстмӕ кӕдӕм бацӕуай, уым бынтон мӕнӕ цыдӕр митӕ кӕнай, мӕнӕ куыстӕй дӕхи аирвӕзын кӕнай, кӕнӕ цыдӕртӕ, уыдӕттӕ худинаг сты, хъуамӕ бацӕуай мӕ кусай. Гьер мӕнӕ Сюзаннӕмӕ комкоммӕ имӕ уи ку искӕнун. Сюзаннӕ чи зӕгъджин стъуӕртӕ йӕ кустӕй отлинивает, кӕнӕ цыдӕр кӕнӕ никогда. Уымӕн ме зонын, что усы усы бор Сюзаннӕ йӕхицӕн никуы радти. Ме дӕр стопроцентно зонын, ме директортӕ дӕр зонынц, что афтӕ у. Уый никуы джин, уый урокмӕ нӕ сӕтти босо кӕнӕ цыдӕр. Мӕ дын уже дӕ зӕрдӕ и доверие, дӕ зӕрдӕ хӕсодӕймагыл. Ме лӕг уорзгӕ дӕр кӕны, код дӕр ын кӕны молсы дӕр. Афтӕ иуылдӕр, афтӕ. Куыд скъолайы дзӕбӕх уыдысты, афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ куыстыты иуылдӕр дзӕбӕх уыдысты, мӕ нӕнизут иуылдӕр. Ӕнтысӕтын алы хорздзинад дӕр ссардам. Дзӕбӕх ут, нӕнизут. Спасибо, что балӕггад кодтат, ссыдыстут.